Pronto buonasera c'è il colino di Muzzarelli Vieni chiedi? Sentite mi servessi una trecce Che? Mi servessi una trecce Trecce? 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 A trecciano la trecce A trecce? A trecce? Elfro Mia zecco Nooo Nooo Eh, cosa vuoi? Mi servessi un metro a trecı Ah, che cosa? Mi servessi un metro metro Miit mare? Eh Ma io non so niente Non c'è? Non so niente Io non so niente Io sono nel 66 Io sono che nelle tô? Ah, io adesso non so niente Guardate che sei troppo spazio Spazio? Nooo Tu ne sei che cazzo Cosa Cosa Cosa! Cosa Cosa cosa? Abbiamoci qua un regalo casa mia. Ahahaha. Non ho avuto un regalo. No, non i pe l'amore! E take a cobertura la mia! Ah? A.. No, no! Non puoi mă faca! Amo ne cobertura la mia! E poi, m-amai do' udrancarsi. Non lo faci? N-i non imp voluntario? non ci sono dei miei bene bene